Iksa Tube Channel. Di channel ini berisi tentang cerita ondel-ondel nih, teman-teman. Yuk, ikutin terus, jangan lupa subscribe, like, and comment. Neng Ica, mau ngikut Aye kondangan nggak? Iya, Po. Aku dandan dulu ya. Bentaran, tungguin ya. Iya, sono gi, dandan yang cakep ya, Neng. A few moments later. Po, aku udah rapi nih. Yuk, kita berangkat. Wow, Po, ada balon. Bagus-bagus. Itu, Po. Beli itu. Beliin ya, Po. Bagus-bagus banget. Eh dah, baru dia nyampe, udah minta beliin balon bae. Habis dah duit empok, salim dulunya sama pengantin. Ya udah, salim dulu.